Thaum los laus laj noj. Koj tso hauv tsis niag hab noj niag, hab tau niag laj xis no, niag noj zaub yog. Yus nyob nyob yus yeej ntsia no niag laj xis noj, yus lawm niag mam noj niag. Niag txaj muag ib chim nej lawm mam noj. Koj tso laj paub noj kav. Koj mus tso ntawm txhais tes mas. Koj tso txhais tes nws thiaj noj. Aub xav tias nag no. Ub, cas me koj nrhiav twg los yug? Ib tug li cas? Ub, zoo nkauj luaj, lam pom no yuav ua keem os. Lawv cas muag? Seej kawg yom. Yog lwm hnub mas ntxawm tseem yuav ib tug rau peb. Lawv muag ib nkawg no, es no puas paub niam paub txiv? Es tsam yus tsis paub yus nws tuag ne. Tuag puas noj lawm os? Es niag luaj no, niag luaj no los yog niag tseem yuav loj dua. Ub, zoo nkauj tshaj plaws kuv mas nyiam nyiam. Nws tuag puas noj lawm os? Cov quav no zoo nkauj tiag. Seej tag npaum, ub, niag dev mas yuav ua cuag tsi koj. Noj ntsis qos liab yog. Muaj tshaj plaws. Yam ya cuag li uas ib tog ntuj tsaus nti. Koj txhob qhib, koj tus pem tom yog ces koj mus ua tsi na. Es paub niam paub txiv na. Nws xaiv rau yus. Ua cov hauv yog nws cov quav. Cas nws cov quav zoo nkaus txiv taub ntoo. Me yuav. Pheej yig Tab mas koj tau ib lub cooj, koj tau ib lub cooj li kuv lub tod koj twb kawg laib os. Koj coj mus ntsaws tod na. Muaj qaib, kuv niag lau qaib puas. Cas kuv pom lawv thaiv ib qho dav tuaj no. Nws tag kho, kuv twb ua npog zoo tau. Tau, lawv pub tau. Tau, cov tau yus cog peb nyuj no thiab, ua noj qos liab thiab. Nyuj twm noj cas nws noj ntawd no na. Yog no ces noj noj kab thoj no na. Kab thoj noj tau ntoo. Kuv tsav yam kuv niag, kuv ob niag nplog muab ob tug pub kuv ntxawm Xeeb uas yog Xaiv Pov wb los txog pem tus pas qab tsib taug twm dim dhia rov qab wb caum kuv ua ib tug txoov pob ntoos tuag. Txhawv ib tug cia loj, loj aub, loj li aub plab no. zaj qab zeb nyuaj zaj, aub caum rau ces zaj qab tau hav pob zeb aub. Yog ntxhi teb yam, kuv niag txaj, kuv niag muaj pem yim peb los ntsib pem pob tsuas hais yim tias kom peb yuav ib leeg kawg, yim tias yim nkees tu haus. Peb muab tu roj, peb nyob hauv nws roj. Tim thiab no tab tim thiab lawv muaj ib nkawm 200, yog yuav no rov qab hu nws, rov qab thauj tuaj.